Okay. Good. Okay. So let's Okay. go through. สวัสดีค่ะ Ready? Yeah. กลับมาเจอครูยุ้ยนะคะ Hello. วันนี้ครูยุ้ยได้มานั่งกับเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งในมีชื่อเสียงนะคะติดอันดับในประเทศเนเธอร์แลนด์ในขณะนี้นะคะมารู้จักเจ้าหน้าที่ชื่อคุณเจมส์นะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ Hi James, how are you? I'm very well, thank you. How are you? Yeah, I'm doing good. So, my students, they are looking forward to watch you, and you can explain about Netherlands and also University of Amsterdam today. Could you please introduce yourself to my students and parents? They are watching you right now. Great. Yeah. So thank you for spending the time to listen to me today. My name is James Heath. I am the Director of Recruitment. Student recruitment for Asia, and we recruit students across the Europe and USA. And today I'm going to be talking to you a little bit about the Netherlands and studying in the University of Amsterdam. Wow, it's great. So many students they know about Amsterdam. So could you please explain why students need to study in Netherlands? Because many students maybe they don't know why students need to study. What are benefits to study in Netherlands? Sure. There's many benefits to study in the Netherlands. It provides you with a very good international education, with one of the best education systems in the world. They've got some of the world's top 100 universities. So the university I'm going to talk to you about today, University of Amsterdam, in the QS World Rankings is ranked 64. So it's top 100. And out of those rankings, it's number 2 in Netherlands overall. So it has a particularly good reputation in terms of its ranking and the quality. They also do very good programs which are taught in English, and the Dutch speak excellent English in terms of spoken and written English. So there's no need for you to learn Dutch to actually do the degree program. The other major benefit of studying in the Netherlands, let's say compared with the USA or Australia or even the UK, is that the cost of the tuition that you are paying is a lot less. So let's say if we were comparing the University of Amsterdam with a similar ranked university in the UK, you would pay around, let's say, 12,000 euros, 13,000 euros to the University of Amsterdam, or compared to, say, let's say 17 or 18,000 pounds in the UK. So it is cheaper on tuition fee. And we work with a number of universities in Europe. University of Amsterdam, also Amsterdam University of Applied Science, where the fee will be more like 8,000 to 10,000 euros. So what we're doing is we are saying that the Netherlands provides a very good quality of education, but also it does so at a cost which is not as expensive as, say, other more traditional countries that students are interested in looking at. Netherlands also has got options for post-study work as well, which I will talk about. But these options allow students to stay after they graduate for 1 year and look for work. If they find a job during that 1 year, and this 1 year is called an orientation year, or a zoekjaar, as they would say in Dutch, they can then stay, as long as they get their starting salary, I think it's around 27 to 28,000 euros per year, they can then stay longer for their job. So it provides excellent value for money, for very good post-study work opportunities. Okay. I always say 3 things. I say, okay. Yeah, sure. Can I translate to parents, because many parents they don't understand in English.
ค่ะวันนี้นะคะคุณเจมส์เนี่ยนะคะได้อธิบายนะคะทำไมนะคะน้องจะต้องเรียนที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะเพราะว่าประเทศเนเธอร์แลนด์ตอนนี้นะคะเป็นระบบการศึกษาที่เป็นหนึ่งนะคะในประเทศที่มีระบบการศึกษาที่ดีที่สุดในโลกในขณะนี้นะคะนอกจากนี้นะคะมหาวิทยาลัยอัมสเตอร์ดัมเนี่ยเป็นมหาลัยแรงกิ้งอันดับที่64นะคะของโลกในขณะนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นท็อป100นะคะแล้วก็เป็นอันดับ2ของประเทศเนเธอร์แลนด์ในขณะนี้นะคะราคาไม่แพงเลยนะคะเมื่อเทียบกับนะคะหลายๆประเทศในโลกนี้เพราะว่าประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะคะก็เป็นระบบการศึกษาที่ติดอันดับโลกราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 12,000 ยูโรต่อปีก็ประมาณ 400,000 กว่าบาทรวมถึงนะคะเรียนในมหาวิทยาลัยที่เป็นท็อปนะคะในประเทศเนเธอร์แลนด์เขาเป็นท็อป2แล้วก็เป็นท็อป64ของโลกนะคะและข้อที่แตกต่างจากหลายๆประเทศนะคะสามารถได้วีซ่าทำงานหลังจากเรียนจบนะคะ1 ปีสามารถทำงานที่ได้ประเทศเนเธอร์แลนด์ด้วยเดี๋ยววันนี้คุณเจมส์นะคะจะมานะคะก็จะเปิด PowerPoint นะคะก็คือจะแชร์ข้อมูลต่างๆนะคะให้กับน้องๆ so James you can start for sharing your screen right now and explain for studying with you okay Sure, we will do that, definitely. Excellent. Okay. I'll share. Yeah, so as I was saying, the benefits of studying in the Netherlands, I think students who like good education systems, well-ranked universities, the cost and the possibility of post-study work. So I'll talk a little bit about each of those as well as I go through the presentation. Okay. So On Campus is part of Cambridge Education Group. So if you want to look us up on the website or Google us, please Google Cambridge Education Group. And we consist really of three brands: On Campus, Universities USA, and CD Digital. I'll be talking today about On Campus and our partnership with the University of Amsterdam and Amsterdam University of Applied Sciences. But we also have centres in the USA, and we also have got a very interesting, especially now during the pandemic, we also have a company which specialises in digital online learning as well. So we're sector leading experts in that as well. So some of the universities we represent in the UK, but I'll be focusing today on Campus Amsterdam and the University of Amsterdam and Amsterdam University of Applied Science. But if you are interested in any others, please do let us know. We work with a wide range of universities. Mm-hmm. Would you like to try so far before I move on? Or? Yeah, actually, today you concentrate in Netherlands, but for another live, Facebook Live, we will talk about UK. But today, you can share more idea and more information about Netherlands first, and next time we can talk about UK more. Okay? Okay, great. Yeah, that's great. Thank you. So, On Campus Amsterdam, you've got a picture here in front of you of the Faculty of Economics and Business, and gives you a picture of the university there, right on one of the Amsterdam canals. So it gives you a sort of idea of the environment that we're studying in there as well. We have two locations. We have progression to the University of Amsterdam, which is here, and we are based in the Faculty of Economics and Business. So we focus on economics, business, politics, economics, law, and philosophy. And we also work with Amsterdam School of International Business, which is here. So the centre of Amsterdam would be around here where my cursor is now, and then you can see our accommodation is dotted around within close proximity to the university. And I mentioned about the cost of accommodation or the cost of tuition. The other thing which is very competitive is the cost of accommodation as well in the Netherlands. So it does provide a very good economic cost of living essentially there as well. Okay. I saw just some more yeah, I saw the video. Actually, you can click for my student to watch. I saw the video for the previous slide. Yeah. Previous slide. Let's yes, I saw the link for video
and you can share more idea for maybe later. Yeah, maybe later. Okay. Yeah, maybe later because I think the link's not on this. Just let me click back here. The Okay. link is not. Yeah, no, it's not. I don't think it's coming up on this presentation. Okay. But Okay. Later. No worry. Yes, the end. Okay. Yeah. Yes. So Amsterdam, truly international city. You've got about 180 different nationalities. And you've got about 80% of the population, as I said, speaking English and to a high level. So we find that a lot of students are concerned about studying a degree in English in a country where English isn't the first language. But really, this isn't the problem in the Netherlands, given the high level of English that the general population speak. And also, I think it gives students an advantage that by the time they finished, they're likely to have picked up Dutch as well. So once they've graduated, they will have spoken English, Dutch, and their own language. So it does provide them with a very good advantage in the job market as well. The other key advantage about studying in Amsterdam is you are in the center of a very sort of vibrant cultural environment. You've got a lot of world-famous museums, a lot of performances, a very vibrant social scene, which students do enjoy. And I think that sort of cultural development that the students go through as well is very important for their education, as well as the academic, which I'll talk about a little bit later. Okay? Okay. Do you want to add anything? Yes, I would like to talk. Okay. I would like to translate. ทีนี้นะคะ Sure. ในทางมหาวิทยาลัยเองนะคะ ถ้าเกิดดูภาพนะคะในสไลด์ที่ก่อนหน้านี้นะคะ ที่พักนะคะก็ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยนะคะ มีทั้ง University of Amsterdam แล้วก็ Amsterdam University of Applied Science นะคะ ซึ่งจะมีคณะต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงเจาะลึกแต่ละที่แล้วกันนะคะ ทีนี้อัมสเตอร์ดัมเนี่ยนะคะ มีชนชาตินะคะ ก็มีคนหลากหลายมากกว่า180 ประเทศทั่วโลกมาอยู่ที่เมืองนี้นะคะและ 80% นะคะในเมืองอัมสเตอร์ดัมเองเนี่ยพูดภาษาอังกฤษนะคะเป็นในการสื่อสารทำให้สะดวกสบายเวลาไปเรียนที่เมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะมีความผสมผสานของวัฒนธรรมเก่าใหม่ที่ลงตัวมากๆเลยเพราะว่าเมืองนี้ก็จะมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะคะแล้วก็เป็นมีแบบเก่าและแบบใหม่แล้วก็เป็นเมืองที่ติดอันดับในการท่องเที่ยวของโลกในขณะนี้นะคะโอเค you can go on James okay Thank you. Okay, so what do we do with the University of Amsterdam and Amsterdam University of Applied Science? We do two things. We provide students with a pathway from their country to the undergraduate degree program or the master's degree program. So we'll help you improve your English language, we'll help you improve your academic skills, and we will prepare you for studying in a Dutch education environment, but we'll also make sure that you have got the relevant academic level that you need, especially for the University of Amsterdam, because students are required to have very solid levels of mathematics and a very good level of English, especially if they're studying one of the joint degrees, one of the dual degrees like politics, philosophy, economics and law. Yeah. But we take you from your home country, we give you the academic, the English language, the study skills, and then we progress you on to the university. You study at the university with us, so you are a member of the university from day one, but we will do that preparation for you essentially. ค่ะถ้าเกิดน้องนะคะจบม.6 นะคะหรือว่าจะเป็นพวก A-level นะคะหรือว่าเป็น High School Diploma ในเมืองไทยสามารถที่จะไปเรียน Foundation นะคะที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ในเมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะแล้วต่อเข้ามหาวิทยาลัยนะคะทั้งก็คือ University of Amsterdam หรือว่า Amsterdam University of Applied Science นะคะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยขึ้นชื่อนะคะที่มีชื่อเสียงในประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะเรียนนะคะทั้งหมด3 เทอมและต่อเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ so James because you mentioned for foundation it is for 3 terms it means student can study in 1 year right because you have 3 terms That's correct. Yeah, it's we say 3 terms. It's 9 months essentially. 9 months. Of the time. Yeah. Okay. And then that will lead on to a 3-year
degree at the University of Amsterdam. And Amsterdam University of Applied Science, which is slightly different, the students can do a 3-year degree or a 4-year degree. And I'll talk about the difference and which one is better for the right profile of student in a bit. Okay, sure. But they do differ in terms of content slightly, yeah. โอเคทีนี้นะคะเรียน Foundation นะคะทั้งหมดแค่9 เดือนเท่านั้นเองนะคะต่อเข้ามหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงนะคะหลังจากนั้นเรียนต่อปริญญาตรี 3-4 ปีแล้วแต่คณะนะคะโอเค yes the next one Thanks. The slide you've got in front of you now really just says what just reinforces what I've said. We are here to improve English language levels, and it's not just the English, it's the academic writing skills, it's academic reading skills. So it's really developing a student's skill set around what they need to be able to confidently navigate the degree program that they are studying. And this means about writing extended essays, understanding the literature, the books that they need to read, helping them with presentation skills, listening and note-taking. So what we're doing is essentially trying to make the student's life as easy as possible when they start the actual degree. So they're not worrying about how to study, they're worrying about what they need to study and making sure they are as prepared as possible for the challenges that they're going to face on the degree. Okay. We also improve the academic skills to make sure that the students are up to 13 years, and we help with the progression to the university as well. If there's any issues around visas, we'll help students with that. We make sure that they get one-to-one support sessions so they understand that they understand if there's going to be any problems. We make sure they understand what they need to be doing with their work so that we're making sure that we're giving them the best chance to progress to the partner university. ค่ะทีนี้นะคะก็ทางมหาวิทยาลัยนะคะจะมีหลักสูตรที่เตรียมตัวน้องๆนะคะก็คือทางปริญญาตรีกับปริญญาโทเพื่อเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยนะคะได้อย่างมีความมั่นใจไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะหรือว่าจะเป็นการเขียนหรือว่าการปรับตัวต่างๆนะคะก็อันนี้ก็จะพร้อมเรียนต่อมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงติดอันดับนะคะเป็น Top University ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภาพนะคะโอเค James you can explain more to student Okay, so in front of you you've got a few pictures of the classroom environments and where we're sort of based. Students on the foundation program will study in classes which are ranged between 15 to 20 students for their lessons, and they're essentially part of the university from day one. The amount of contact time is around 26 hours per week. So it's foundation program, it's quite intensive. Now, it's intensive for two reasons. One, we want to make sure that the student, that you or that your son or your daughter are going to have the best chance to get to the university. And we want to make sure that we are supporting our students the best we can. And this is done by having as much contact time with the students as possible. ค่ะในนี้นะคะถ้าเกิดน้องลองดูภาพนะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะห้องเรียนนะคะต่อห้อง 15-20 คนแล้วก็จะมีอาจารย์ใส่ใจนะคะในการดูแลน้องๆในการเรียนซึ่งนะคะในการเรียนเตรียมตัวเนี่ยนะคะทั้งปริญญาตรีกับโทนะคะก็ตกที่ประมาณ26 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะคือเตรียมความพร้อมน้องๆด้วยเข้ามหาวิทยาลัยนะคะโอเคจอห์นJames, yeah. Great. So I'm going to talk first of all about the University of Amsterdam, and then I'll talk a little bit about Amsterdam University of Applied Science. But before I do that, I want to just make sure that everyone understands that there are two types of university in the Netherlands. There's what's called a research university, and that is, for example, the University of Amsterdam, where the students do a 3-year degree program. And then there is a University of Applied Science, or what would be called a Hogeschool, which will do a 3 to 4-year degree. Now, the key difference is the University of Amsterdam is a research university. This is a much more academic-focused, research-based degree program. Whereas the University of Applied Sciences, or the Hogesschools, are
in a way, a little bit more vocational. There's a lot more practical work experience embedded within the program. And it really depends on the type of student which university is going to be better for them. And one interesting fact is that in the Netherlands, there are no university rankings. There are the world rankings, but they don't rank universities internally, like the UK or the US. They rank their universities within the country. They don't do that. It's very much about finding the best university or the best fit university for students. But I'm going to talk about, firstly, the University of Amsterdam, which is a research university. I'll let you translate that first of all. Okay, sure. ทีนี้นะคะอันนี้นะคะเป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยนะคะ maybe I stop the sharing first. Okay, student can see your face. จริงๆแล้วนะคะนี้จะเป็นประเด็นที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าคุณเจมส์เนี่ยได้อธิบายนะคะต้นตอของระบบการศึกษาของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะจริงๆแล้วเจมส์ I think it's good idea to inform the student and parents know about the history of Netherlands education. I think it's good idea. I can translate ทีนี้นะคะจะมีในส่วนคือในระบบการศึกษาของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะจะมี2อย่างนะคะจะเป็นระบบของ research ด้วยแล้วก็เป็น apply science นะคะคุยจะอธิบายในส่วนของใน research university ซึ่งนะคะถ้าเกิดดูเนี่ย University of Amsterdam เนี่ยจะอยู่ใน research university นะคะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยนะคะก็จะเน้นทางการคือพูดง่ายๆว่าเน้นทฤษฎีนะคะเน้น theory นะคะซึ่งนะคะก็จะเรียนทั้งหมดเนี่ย3 ปีนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นชนิดที่2เนี่ยเขาเรียกว่า University of Applied Science นะคะถ้าเกิดดูเนี่ยมหาวิทยาลัยนะคะจะเน้นพูดง่ายว่าเน้นปฏิบัติ more practical นะคะพูดง่ายว่าเน้นปฏิบัตินะคะแล้วก็ในส่วนของระยะเวลาเรียนเนี่ยปริญญาตรี 3-4 ปีนะคะอันนี้จะเป็นข้อแตกต่างระหว่างระบบการศึกษานะคะของมหาวิทยาลัยในประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งน้องๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้เพราะว่าอย่าง Research University จะเน้นทฤษฎีนะคะแต่ถ้าเกิดเป็น University of Applied Science เนี่ยนะคะก็จะเน้นแบบปฏิบัติซะมากกว่านะคะอันนี้ Yes so you can share your screen again sorry James because I would like students and parents know more Yes okay no problem Okay, so let me talk about the University of Amsterdam first of all, and this really is a research university. In the world rankings, so the world QS rankings, which rank all universities worldwide, Amsterdam is ranked number 64. It's one of the 2 top Dutch universities in the top 100, so it's ranked number 2 in the Netherlands. So very good reputation for that. It's got around 5,000 international students and researchers from over 100 countries. So it's got a very good international reputation. And it's got a lot of connection with international university groups as well. So for example, 21, which provides a European university network, which will provide students with opportunities and research opportunities as well. So very well, it's got a very good network with other universities as well. โอเคทีนี้นะคะ sorry ถ้าเกิดดูนะคะมหาวิทยาลัย University of Amsterdam นะคะตอนนี้เป็นแรงที่64ของโลกในขณะนี้นะคะก็เป็นแบบท็อป 100 เลยแล้วก็เป็นอันดับ2ของโลกในขณะนี้นะคะนอกจากนี้ยังมีเน็ตเวิร์กนะคะร่วมการวิจัยนะคะในมหาวิทยาลัยทั้งโลกนี้มากกว่า100มหาวิทยาลัยโหเยอะมากๆเลยนะคะโอเค so James Okay great now our progressions at the University of Amsterdam are mostly around economics, business, and we do a social science multidisciplinary degree. So we work with the Faculty of Economics and Business, and this provides a number of opportunities for students. For example, they can do an internship and build their skills in their field that they want to study. And remember that the Faculty of Economics and Business is located very much in the central business district of Amsterdam. So the networking opportunities are very good. Students also have the opportunity to join a semester abroad.
So when they start the degree program, they, for example, can do one semester in their second year, for example, at a university in Hong Kong or in the United States or in South America, using the connection that the university has. So it gives you also an international experience. ถ้าเกิดดูเองนะคะ Doing the degree sorry James โอเคถ้าเกิดดูนะคะในคณะคุยยกตัวอย่างนะคะ economics นะคะแล้วก็ธุรกิจนะคะหรือว่าจะเป็นเศรษฐศาสตร์นะคะซึ่งมหาวิทยาลัย University of Amsterdam เนี่ยนะคะก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าถ้าเกิดดูในยุโรปเองนะคะก็อยู่จะเป็นนะคะเป็นพูดง่ายว่าสามารถเข้าไปอยู่ใน business hub นะคะเป็นศูนย์กลางในยุโรปได้และนอกจากนี้นะคะน้องๆเนี่ยสามารถที่จะนะคะมีฝึกงานแล้วก็มี connection พูดง่ายว่าเขาเนี่ยมีบริษัททั่วโลกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงหรือบริษัทต่างๆนะคะที่มี connection ร่วมกันกับมหาวิทยาลัยตอนนี้โอเค yes James Great. The students also, the faculty is one of the top 1% business schools in the world. And the nice thing about it is during the degree, they'll be studying economics, business, whichever subject it is they're studying. But they also get to do what's called a mini program as part of their degree program. So they could do, for example, learn Chinese or study law, philosophy, as a side subject to that. So it gives them some experience in something else and something that they may be interested in. So it is quite a diverse degree in terms of that opportunity. Internship, semester abroad, and also mini program are embedded within the opportunities that students can take, as well as being one of the top 1% business schools in the world. Okay, so you mentioned about internship. So student can do internship in Netherlands or student can do internship overseas. Students can do internships in the Netherlands or they can do internships overseas. It really depends on what they're looking for. I would recommend if they're looking for an internship, doing one in the Netherlands is probably more beneficial because if they want to take advantage of the orientation year and the post-study work opportunities at the end of the program, having that experience of working in the Netherlands for a Dutch company is going to be very valuable to take that post-study work opportunity later. So I always recommend when students are looking at this as an option, don't just think about getting the degree program, think about the opportunities that the orientation work and then the longer post-study work routes have for them in the Netherlands. So it's a good opportunity. And that really starts, for me, with an internship because that internship gives you the initial skills and it's something to put on your resume, something to put on your CV. Yes ทีนี้นะคะถ้าเกิดดูตัวมหาวิทยาลัย University of Amsterdam นะคะถ้าเกิดดูในส่วนของ Business School นะคะตอนนี้นะคะก็เป็น Top Business School นะคะแล้วก็นอกจากนี้น้องสามารถที่จะนะคะไปก็คือฝึกงาน Internship ได้ในประเทศเนเธอร์แลนด์หรือว่าในต่างประเทศก็ได้แต่ทางคุณเจมส์เนี่ยนะคะบอกว่าแนะนำในประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะหลังจากจบสามารถที่จะได้วีซ่าทำงานต่อได้ด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถที่จะไปฝึกงานต่างประเทศก็ได้หรือจะเป็น Study abroad หรือว่าจะมีเรียนภาษาจีนด้วยนะคะซึ่งน้องๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้โอเค it's really beneficial for a student actually okay very beneficial okay and there's an organization that's part of the university. It's a student-run organization. It's not on this slide. It's called SAFER, and it's a student-run organization which... Say again, because I am not clear. Say again. Which organization? What's the name? It's an organization called SAFER, which is a student-run organization. In the academic university of in the Faculty of Economics and Business. And it provides opportunities, it provides career opportunities, and if the students utilize this and make the most of it,
it can be a very good resource to helping secure internships and securing good connections for when they're looking for work afterwards as well. Okay, it's good idea. ทีนี้นะคะคุณเจมส์เขาพูดถึงนะคะก็คือพูดง่ายๆว่านักศึกษาก่อตั้งกันเองชื่อว่าเซฟ่านะคะเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นองค์กรของนักศึกษาเนี่ยนะคะก่อตั้งขึ้นมาเพื่อจะมีคอนเนคชันนะคะต่างๆหรือว่าจะฝึกงานหรืออะไรที่เป็นเกี่ยวกับการทำงานนะคะอันนี้ก็ดีมากๆเพราะว่ามีคอนเนคชันทั่วโลกได้เลยนะคะOkay, yes, you can go on. Thank you. So what progression routes do we have? We offer a number of progression routes in economics and business at the undergraduate and the postgraduate level. So for the economics and business progressions, we offer business administration, actuarial science, economics and business economics, and econometrics and operation research. At the postgraduate level, we offer economics, business administration, business economics, econometrics and data science, business analytics, accountancy and control. So essentially, they are the programs that we really do focus on, and it is very much business area that we focus on. Accountancy, finance, operations, economics. We do have Okay, sorry ทีนี้นะคะในคณะต่างๆนะคะที่น้องสามารถที่จะเลือกเรียนได้อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะในส่วนของคุณเจมส์บอกเกี่ยวกับคณะอย่างเช่น Economics and Business นะคะก็คือเกี่ยวกับธุรกิจนะคะก็จะมีในส่วนของเรียนบริหารนะคะและเศรษฐศาสตร์หรือแบบในส่วนของวิจัยในส่วนของ Economics หรืออะไรเงี้ยนะคะหรือว่าจะเป็นพวกจิตวิทยานะคะหรือว่ากฎหมายนะคะอันนี้เศรษฐศาสตร์นะคะหรือว่าจะเป็นการบัญชีนะคะอันนี้ก็จะมีคณะนะคะที่สามารถที่จะเรียนได้นะคะโอเคเจมส์ sorry โอเคก็เสร็จ Alright, no problem. Okay. Just please interrupt me when you want to do the translation. Okay, yes. Tendency to talk. Okay. We also run one social science stream. This is a progression which links to the degree called PPLE. Now, PPLE is psychology, politics, law, economics. Now, the degree program is multidisciplinary, so students study psychology, politics, law, and economics together. There's a similar degree which is offered by the University of Oxford in the UK, PPE, Politics, Philosophy, and Economics, which a number of British Prime Ministers, for example, have taken or took. This degree is valued very highly by employers because it allows students to analyze problems or situations from a psychology point of view, from a legal point of view, from a political point of view, and from an economics point of view. So jobs with the United Nations, consultancy, very popular for this kind of degree. Valued very highly by employers. It's not an easy degree. It's very tough in terms of the amount of workload, and we do look for motivated students, and we do interview students for this to make sure. But it's a very good degree to look at if you're interested in that area. Okay. Can I serious Yes. talk to my student because I would like to stop the screen ทีนี้นะคะโปรแกรมนี้มันดีมากๆเลยค่ะนะคะคุยก็ยังอยากเรียนyou know I'm quite interested to study PPLE because it's quite challenging for me I think ทีนี้นะคะน้องๆครั้งจริงแล้วนะคะที่นี่จะมีโปรแกรมเขาเรียกว่า PPLE นะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ทุกมหาวิทยาลัยนะคะที่จะมีโปรแกรมแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมถ้าเกิดดูเป็นปริญญาตรีเนี่ยมันก็จะเรียนแบบคือโดยเฉพาะแบบเน้นอะไรไปเลยแต่ทีนี้มันจะมีโปรแกรมชื่อว่า PPLE นะคะซึ่งมีคณะจิตวิทยานะคะหรือว่าการเมืองนะคะแล้วก็กฎหมายแล้วก็เศรษฐศาสตร์มารวมกันนะคะซึ่งนะคะจริงๆแล้วเนี่ยต้นกำเนิดคณะแบบนี้นะคะอยู่ในประเทศอังกฤษซึ่งในประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยนำมาใช้ด้วยซึ่งนะคะน้อยมหาวิทยาลัยจะมีนะคะคณะแบบนี้นะคะซึ่งเขาเรียกว่า PPLE I think it's quite interesting because if student graduate you know they can work in many kind of you know many area they can work because it's
quite good because they have a Yes. consist of psychology, political, laws, and economics. You know. They can, and a lot of students who are interested in working for non-governmental organisations like this degree. But I must stress, it's not just those types of students or those types of careers that this degree is particularly strong in. There's a investment banker called Jim Rogers, I think, who lives in Singapore. He wrote a book a few years back now and actually recommended that he actually employs students with these kinds of degrees, PPE degrees, PPLE degrees, because they have a very, very strong analytic. This is somebody who's coming from the investment world rather than non-government nations type things. So it's very flexible in terms of what you can do with this degree. But I must stress to students, it's not an easy degree. It does take a lot of motivation. There's a lot of reading. But, you know, we're welcome, and I students now, if in the next couple of weeks that they would like to sit a mock interview for this program, that mock interview will help them understand whether or not they are this kind of PPLE student. So it's something we take very seriously. We don't let anybody in. It is a little bit selective, but we also do have scholarships for this program as well. Because it's not known. It's not as popular or not known as much as, say, business administration or business management. So we are trying to promote it as well to show students the program and the advantages that it does bring. ถ้าเกิดน้องๆนะคะสนใจนะคะก็จะมีทุนด้วยสำหรับคณะนี้นะคะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ไม่ได้เรียนง่ายแล้วเขาก็จะมี mock interview ก็คือจะต้องมีการสัมภาษณ์แต่ว่าเขาจะมีจำลองสถานการณ์แล้วก็ฝึกแบบถามน้องก่อนอะไรประมาณนี้นะคะจะมี mock interview โอเค yes you can share screen again นะ James โอเค Thank you so much. Thank you very much. So the question is now, I guess, how do I get to one of these degrees? So these are the degrees that we have for progression at the University of Amsterdam. How do I get to those degrees? Would be through doing one of our foundation programs or through doing one of our pre-masters programs. Now, in terms of that, what you can see on the screen, I'll show you on the screen now. Okay, my student, they are asking, you know, my student, wait, okay, wait, okay, yeah, okay, it's coming back, no worry. My student, they like to study in business in marketing. They send the message to me. They interested to study in business in marketing. Okay. Right. Oh, right, I see. So do we have a program which is specifically focused on marketing? No, we don't have a program which is specifically focused on marketing. So it wouldn't be a marketing on offer at the University of Amsterdam. However, if you take a look, what I'll do towards the end when I've finished, I'll put up a page of the modules that you study during the business administration so the students can see what they'll be studying. So when you're doing the next part of the translation, I'll find that slide for the students so they can see the modules involved in that degree program. Okay, sure. Okay, yes, I can explain to students again. Yes, okay, sure. Okay, no problem. Okay, so the foundation is the gateway to the undergraduate programs, and students wanting to do the business route will do the business pathway, which is here. And they will study economics and finance, they will study maths for economics and finance, and they will study business behaviours. Depending on which subject they're taking, they will either do maths for economics and finance or advanced maths. Normally students who are going on to study actuarial science would do the advanced mathematics. Okay. Students also can take the social science pathway. This is for the degree PPLE, which I was speaking about. And that's more social science based, maths or advanced maths, international relations, economics or social science, and skills for science. Students need around 60% to progress, and then an IELTS of 6.5 or 7, depending on the degree program. If it's PPLE, it's 7.0, slightly higher. Okay? ค่ะน้องๆคืออันนี้นะคะน้อง
สอบถามเข้ามานะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดน้องเริ่มเรียนนะคะคือพูดง่ายๆถ้าเกิดเป็น foundation นะคะถ้าเกิดน้องจะเรียนการตลาดนะคะหรือว่าทางธุรกิจน้องจะเรียนพูดง่ายๆว่าเป็น foundation ของธุรกิจนะคะคือในส่วนของ business แต่ถ้าเกิดน้องเรียนคณะพวกจิตวิทยาหรือว่าจะเป็นในส่วนของกฎหมายหรือว่า PPLE เมื่อกี้นะคะน้องจะต้องเรียนที่ social science นะคะซึ่งตรงนี้เขาจะรับ IELTS นะคะก็อันนี้ก็จะเป็นแผนภาพนะคะที่แบบเหมือนกับแบบเป็นคือน้องสามารถที่จะสอบ IELTS หลังจากนั้นเนี่ยจะเรียนเป็น foundation นะคะแล้วแต่คณะที่น้องต้องการเรียนนะคะโอเค yes James Okay, great. I will bring that slide up with the module content in a minute once I've got it. But moving on for the moment, the other route that we have is obviously to the Master's Qualifying Program, and this is credit bearing. So this would be very specific to the subject that the students want to study. Whether it be business, accountancy, control, economics, econometrics, or data science, they would cover the English language and then the modules are listed there. I won't go into the individual ones for each of the degree subjects, but after completing that master's qualifying, they get 36 credits and then they will need to take the IELTS to progress on. We take a range of qualifications for this, so if you are interested in studying a master's degree at the University of Amsterdam, let us know. Whether it be you've got a diploma, 3-year diploma, for example, or an undergraduate degree in a different subject, let us know. We'll look at it and we will assess it to see whether or not that would qualify for this. I won't go into individual entry requirements now. Suffice to say, this program is credit bearing, so we can be flexible with students, for example, who may not have studied these subjects before. Okay. คือจริงๆแล้วนะคะน้องๆถ้าเกิดไม่เคยสมมติว่าคือในส่วนของคุณเจมส์เนี่ยจะบอกว่าในคณะนะคะเขาจะพูดในส่วนของ business หรือว่าในส่วนของเป็น PPLE หรือว่าจะเป็นพวก law psychology แต่ทีนี้จะเป็นอันนี้จะเรียนถ้าเกิดสไลด์นี้นะคะก็คือเป็น master ก็คือเรียนเต็มตัวนะคะเพื่อที่เข้าต่อปริญญาโทของ University of Amsterdam ซึ่งน้องๆเนี่ยถ้าเกิดไม่มีพื้นฐานทางธุรกิจหรือว่าจะเป็นเศรษฐศาสตร์หรือว่าจะเป็นในส่วนของถ้าเกิดดูมันจะมีเป็นแบบวิชาเรียนต่างๆนะคะ Data Science and Business Analytics เนี่ยนะคะซึ่งน้องๆถ้าเกิดไม่มีประสบการณ์นะคะน้องสามารถที่จะเรียนตัวหลักสูตร MQP นี้เพื่อจะต่อเข้ามหาวิทยาลัยได้ในส่วนของปริญญาโทหลังจากนั้นก็ได้วีซ่าทำงานทั้งปริญญาตรีกับโทก็ได้วีซ่าทำงานที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะไม่จำเป็นต้องมีได้เกรดสวยนะคะน้องสามารถได้เกรดน้อยสามารถเข้านะคะมหาวิทยาลัยท็อปของที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ได้โดยเรียนวิธีแบบนี้นะคะโอเค yes hi yes James Okay, great. Thank you very much. Just some information here about the tracks that students can cover within each of these. So we were talking about marketing earlier. Within the business administration route, these are the tracks that students can cover. So there'd be digital marketing and consumer marketing. So if there are tracks within marketing that students can follow within the business administration route. ค่ะได้ Again, we can send you more specific information there. สำหรับน้องๆนะคะมีคำถามเข้ามาว่าอยากจะเรียนมาร์เก็ตติ้งมีค่ะนะคะน้องสามารถที่เรียนได้เพราะว่ามาร์เก็ตติ้งเองเนี่ยจะอยู่ในส่วนของ business นะคะโอเคเจมส์ Okay, great. Oh, sorry, 1 second. โอเค There's a delay. Okay. Entry requirements for these particular programs. Undergraduate, normally high school diploma with a minimum of 60%. And the IELTS depends if it's the business pathway between 5.5 and 6.0. As I say, the social science PPLE program is a higher entry on the IELTS. There's also an online maths test as well, which you need to do for admission. And you'll need 60% to pass for that in order to gain an entry. Now that's not, don't be put off by that. We don't charge for that. You can do that online and it's pretty accessible as well. For graduates, we have a completion of equivalent of UK 2-1 degree or 2-2.
or we will look at borderlines. Also, if you've got a diploma from your country, let us look at what kind of diploma it is first before assuming that we won't take it, and we'll map it to the country which you're looking at. English proficiency is 6.0. Now, if you are coming from a non-business majoring student, so for example, if you were a history student, or if you were, let's say, a biology student for your undergraduate to shift to do one of these business degrees and don't have the relevant quantitative reasoning within that, we would require a GMAT or GRE because it's credit bearing for the master's qualifying program. Yeah. ค่ะถ้าเกิดน้องจะเรียนปริญญาตรีนะคะเรียน Foundation น้องจะต้องมีผล IELTS นะคะถ้าเกิดเป็นสายธุรกิจนะคะก็ 5.5 นะคะแต่ถ้าเกิดเป็น Social Science หรือว่า PPLE นะคะต้องการ IELTS ที่ 6.0 นะคะเราก็จะต้องมี Interview ด้วยนะคะนอกจากนี้ยังมีสอบออนไลน์นะคะเลขนะคะก็ไม่ได้สูงก็ขอแค่ 60% เท่านั้นเองหรือว่าจะเรียนเตรียมนะคะปริญญาโทคือเป็นในส่วนของIELTS เนี่ยต้องขอที่ 6.0 นะคะแต่ถ้าเกิดมาในสายที่ไม่เกี่ยวกับธุรกิจเลยนะคะเขาจะขอ GMAT หรือ GRE แต่ก็ไม่ได้สูงนะคะ GMAT แค่ 450 หรือ GRE แค่ 155 นะคะอันนี้ก็เกรดไม่สวยก็สามารถสมัครได้นะคะก็เรียนท็อปอยู่ของเนเธอร์แลนด์ได้โอเค Hi James โอเค because you know student they send a message to me she's interested to study in PPLE right now. Absolutely fine, and please send a message back saying if you would like an interview and to discuss it, we are happy to do individual consultations as well. Yeah, James. Actually, you know, when I do Facebook Live, it's only 30 minutes actually, but we will split for next week because it's my policy, the company policy. Every single Facebook Live I have time only 30 minutes because students can watch only 30 minutes. But I will invite you again next week for Amsterdam University of Applied Science because I think today have some inquiry to study in University of Amsterdam. But next week I do Facebook Live with you again. Okay. Absolutely, and I think next week, if you want to talk about Amsterdam University of Applied Science, it's a very different university with different opportunities, so it probably is a different subject or area, so I'll be happy with that as well. No how about like you just share some idea, some ignite idea for a student for next Facebook Live about university. So the next Facebook Live then we'll be talking about Amsterdam University of Applied Science. This is what we call the Hogeschool. It's more based, and the one thing which I will talk a lot about will be the work placement that is embedded within the program at the university, the Amsterdam University of Applied Science, and this paid work placement which is during the degree up to around a year and a half of placement work which is included. So provides you with opportunities to get extensive work experience which you can then link into the orientation year, helping you secure in a sense or helping you to make the most of that orientation year. โอเคทีนี้นะคะเดี๋ยวคราวหน้านะคะก็สัปดาห์หน้านะคะเจอกับคุณเจมส์อีกทีในส่วนของ Amsterdam University of Applied Science ซึ่งนะคะหลักสูตรจะมีฝึกงานค่อนข้างเยอะเลยนะคะในหลักสูตรนะคะเดี๋ยวเรามาตามอาทิตย์หน้านะคะมหาวิทยาลัยนี้เป็นอย่างไรนะคะ so I talk about Amsterdam University of Applied Science a bit to my student already so I will contact you for next Facebook Live about university again and keep contact and thank you so much for today for Facebook Live okay no problem thank you very much okay thank you and see you next week okay and keep in touch thank you bye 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 bye